Betemu begulai baru kitai bala peninga ba ruai channel Panggau Libau TV. Madik kitai Andrew bisi ngirum ke siti cherita ke dikarang iya diberi iya nama tajuk Kayau Tulung. Cherita tu tauka ensera tu amai udah kala nyadi ba aki iya suba tampung apai iya udah nya tadi tampung agi tubuh iya. Lama cherita tu udah ukai ke baru-baru diatu kelia rambau kitai agi bekayau agi bebunuh suba. Kelia. Bisi siti menua tu ke dikumbai menua Rian Tutong. Kebuah menua nya diberi nama Rian Tutong laban ba menua nya chukup pemayuh rian ke enggau pun buah tutong tu tadi. Iya jangka-jangka aku bala rebak nembiak baru engka mayuh kita enda nemu nama teko rian tutong ku aku tu. Enti musin orang bejual jarang iya bisi. Chelum iya au. Aku kala ga ampit sekali makai nya buah nya suba menua kami bisi tang enda mayuh. Nyadi ba menua nya kelia kenu ku jerita tuai bisi tiga buah rumah panjai. Tiga-tiga rumah panjai nya tadi sama bela pemanjai 60 pintu. Panjai rumah orang nya kelia. Sebedau sida iya mechah kediri ari rumah lama sida iya. Panjai nya betampung. Tiga buah rumah panjai tu kelia ku jerita. Endang iya betampung mai sida iya pechah laban Bala rayat nya majak nambah, majak mayuh au jadi belaki bini beranak betelesak menya tadi. Nyu nadai agi alai nangkir tunga kujung kili kujung kulu. Rayat nyu udah kelalu mayuh. Dia deh tuai rumah lama sida iya ke benama Janting lalu mai semua sida iya baum. Lalu berandau deka magi rayat. Nyadi rumah panjai tunga ili diatur tuai rumah Janting pegai siku tuai ke benama Tuai Rumah Agau. Lalu iya ke tunga ulu diatur siku aaa ketuai ke benama Tuai Rumah Gumba. Laban ke batang ke pun asal iya sida ba rumah tengah nya deh nyadi nyu diatu bisi rumah ili bisi mega rumah ulu. Tang rumah ke asal sida iya ba tengah-tengah dia. Likun ko jerita nadai nya nya nadai belaya nadai besengki jaku au bisi rabat beundang pangan diri bisi pengerami penama sigi beundang ke pangan diri. Nyadi sebedau sida ke mechah kediri tu tadi, orang ke dipilih Janting tu nyadi ketuai ngempung rayat nya ukai orang sengapa. Nya kebuah tuai rumah Janting tu berani iya mechah ke rayat lalu nuduh ke tuai rumah Gumba enggau tuai rumah Agau nyadi ketuai. Nama kebuah? Laban. Tuai rumah Agau enggau tuai rumah Gumba tu manuk sabung tuai rumah Janting orang ke kering beberita. Ukai orang saja ukai orang sengapa endang iya sigi orang tuai ke nemu adat sereta atur rumah panjai baka bekaul enggau ukum, tunggu, burung, miring enggau utai bukai meh ti bekaul enggau rumah panjai. Au. Iya ga enti kitai tu milih rumah panjai ukai nyeka nyadi sengapa-sengapa deh wai ngai nyadi tuduh pia aja iya. Enti iya nadai penemu enti iya nadai penau ba senentang uhh nyerakup rayat ke dipegai iya. Nalah rayat lagi nyabih pecah. Diatu nyudah tiga buah rumah. Sereta tiga iku mega tuai rumah menua nya dia iya nya tuai rumah asal, tuai rumah Janting, tuai rumah Gumba enggau tuai rumah Agau. Ko jerita sida tiga tu sama bela bisi anak lelaki ke benung iya bujang raya. Sama bela bedau bebini agi ngiga menya ku jaku. Nyadi siku ke benama Geramong anak bujang tuai rumah Janting. Lalu siku ke benama Jawing anak bujang tuai rumah Gumba ari ulu. Lalu siku ke benama Jalang anak tuai rumah Agau ari ili. Sida tiga tu serambau sepemakai au bebakih ari mit nyentuk ke bujang. Begiga lauk enti nyema nurun ke tanah begiga ke ikan bemalam ba tanah ngasu beburu manjuk menya tadi. Sebedau sida iya ke pecah rumah suba sigi nadai orang bukai tang sida iya sida iya tiga sigi ta bebakih bekaban jarang enda entu ka bekaban enggau lelaki bukai laban sida tiga tu nyelai pama udah nurun sampai ngelima enam hari bebabas din. Nya ka aku tu tadi au sigi orang berani nadai nemu takut. Nyau beserara deh sida tiga tu tadi laban ke nitih ke apai diri empu ke mechah tauka pindah rumah kulu enggau ke ili. Nyadi jalang nitih ke apai iya tunga ke ili jawing nyadi jawing nitih ke apai enggau indai iya tunga kulu kin geramung enda mindah laban ke nguan bilik tuai sida iya dia laban ke apai iya tuai rumah janting nya sigi asal iya tuai rumah dia. Ko jerita mega apai Jalang enggau apai Jawing tu enggau apai Geramong sigi bebakih aga ari bujang suba Janting Agau enggau Gumba. Sida tiga tu endang orang ke beberita. Orang bujang berani menua rian Tutong nya kelia ti maya bekayau. Pama bekayau. Apai Jalang enggau Apai Jawing tu meh sigi iya nyadi manuk sabung tuai rumah Janting sebedau sida pechah. Geramung, Jalang enggau Jawing murih kapai sida iya besai sereta tinggi, tubuh tegap iya ga burak sereta sigat penapat. Senentang pemerani nibuh sebut. Sigi ngambi sereta murih kapai sida iya tiga. Tang taja pia sida iya tiga empai kala bulih dengah bedau basah jari laban ka sida iya agi bujang sereta empai nemu enggau orang bekayau baka apai sida iya. Tambah mega maya nya, menua sida iya nyu likun nyu nadai angat nadai siga au laban ka munsuh nyu nemu apai sida nya tadi nang sigi orang ke berani kering ngetan ke menua sida iya. Bisi meh orang nya ngayau tang kelaung ke orang ke menua sida iya nya. Bisi deh malam siti dia deh jawing bejaku. Madah ka apai seduai indai iya. Lebuh ke sida ke baru tembu ngintu diri malam nya. Agi duduk betunga seraya ke nginsap au sebedau pansut keruai nunga bala din. Apai indai uhh nadai ga pengawa kitai tu seraya nganti padi ka mansau. Tak baru temu nugal ga kitai tu. Nyadi ba runding aku pegila aku ka mudik kulu kin ka mai geramung seduai jalang nurun begiga ke lauk ke sebelah tanah. Kira ati aku baka ngelama tu meh bemalam ngempat ngelima malam nya meh kami tiga. Lama ga udah enda bejalai ba kampung din laban ke nyuati kiruh ke umai. Ngiga lauk kena kitai ngetau ila. Pia ko Jawing. Iya alu nyirut kinsap iya. Nadai bantah ku tu Igat. Nurun meh kala ke maya lepa tu. Tang ingat ke anang enda berunsut engkerabun dulu sebedau mupuk. Perengka adu ke manah ingat utai ka dibai. Kai kitai nemu menua tu agi angat. Ilang apan nama semua bai magang anang leka ka. Kini-kini pan pemindah jalai tinduk bai meh. Pia ko apai iya tuai rumah gumba mekat anak iya Jawing. Indai Jawing pia ga nadai nagang laban sigi nemu sida tiga nya bela orang ke sikar pama ba tanah orang ke berani nadai ke nangi agi. Iya sigi nemu Jawing Jalang enggau Geramong tu sikar pama pejalai ba tanah sebelah kampung puang. Hari siti nyau meh tudah Jawing tu bekayuh ari ulu ngelawa rumah sida Geramong kia ke tengah kia. Peda apai Geramong tu rumah Janting benung mandi pagi nya. Apu nuan aja igat. Ni apai enggau indai nuan endang enggau. Raya ke penemu nuan. Pia ku tu rumah Janting sambil ngunsut tubuh iya ngena busut. Muai miang ke baru pulai ngabas ngambi ruas ka dikena ngelulun ikan ke ulih bubu iya. Au tuai seduai nyuku mai kin ke tadi. Aku tu kitu ka ngelawa unggal Geramung. Ni iya bisi dia iya kini. Pia ku Jawing nanya sambil nanchang ke tali perau iya ba tunggul sibau tebing ai dia. Dia mendum geramung nya nadai mindah iya. Baru udah ngangkut kayu api ke para iya tadi kerepik iya lemai kemari. Tugung baru rumah angkut ke dapur pagi tu kemari enda sempat laban ke hari jauh lemai. Niki meh nuan anang enti aku, aku tetap baru mandi ku tu. Pia ku tuai rumah Janting. Au ninga pia nyau ga jawing tu alu niki dia ke rumah kin. Rumah sigi udah chapuh pagi nya laban nyawa nembiak. Pengudah ke madah ke Geramong mai iya bejalai mindah ke tanah. Geramong pan lalu nyikap diri empu nyedia ke utai ka dikena. Seduai pan lalu nyau ga undur bekayuh kili kin ngelawa siku da agi bakih seduai iya ke benama Jalang. Datai ba Jalang, Jalang pan nadai ga bantah. Iya pan lalu besikap beradu. Udah nya sida iya pan lalu nurun. Sida iya tiga bekayuh nuju kili kin nepatka kampung ke jarang ditujah sida semenua. Laban ngadang diri deka ngetanka panjuk ka ngulihka jelu besai-besai ambi ke bisi salai lauk ngetau ila. Nyadi diatu bala peninga kitai ngelengkaka sida tiga ke begiga kampung puang kin. Diatu, aku mai kitai ngenang orang ke tinggal di rumah panjai dia. Kira meh bisi takah empat malam pengudah sida Geramong tu ke nurun bemalam ba Kampung Puang din. Dia diapai Geramong tuai rumah Janting enggau bini iya ke benama Riti, indai Geramong tu tadi seduai iya bemalam ba umai. Au baru udah semalam pia meh bemalam ba umai. Dia deh lemai siti pulai seduai ke mandi lemai dia sengkalan bendar amai nyalak ke seberai king. Nama utai salak ke nuan sengkalan? Nama ku nadai meda utai deh. Pia ku tu rumah janting ga. Sambil jejengau pala iya merening utai ke seberai kin. Nadai agi iya meda utai. Agi ga sengkalan nya nyalak tunga ke seberai kin nyungai badu-badu. Ti bisi babi madah sengkalan. Legi ku numpuk iya ngena sangkuh. Pia ko Janting ga. Iya pan lalu nyau ga bejalai mulai kediri ke langkau kin. Maya Janting mulai kediri ke langkau. Peda. Babas ba seberai din pan alu engkebut ah neh. Nya meh sengkalan balat agi geya nyalak penyalak nyalak penyalak. Tang nadai dibuh ke janting enggau riti. Tembu ngintu diri malam nya betunga berandau enda lama seduai iya. Peda hari pan nyau ga udah jauh malam. Janting enggau riti pan ninduk kediri ga. Emm kira meh dini hari dalam ti baka jam kitai kemaya hari diatu nyau pukul dua pagi pia iya benung chelap napat isi iya. Iya ga kelia. Bukai nya bisi jam deh. Dia deh tenda mukai mukai ko jerita. Tak ngelayang orang ari seberai penai nyin nyemerai ke sepiak kitu tubuh sepuluh iku orang ke belalai ba dalam babas ke disalak sengkalan nya tadi. Ingat kita wai. Orang nya bisi tubuh sepuluh. Nang sigi udah bekena tauka bebaik ke orang rengka kena ngayau. Nyadi bisi siku ketuai ke sida iya tubuh tinggi sereta tegap bepegai ke sangkuh ilang enggau terabai. Jari kanan iya megai sangkuh. Jari kiba iya megai terabai. Punggung iya tengkin kilang. Sereta sida udah datai ba tengah laman langkau dia tadi. Dia ketuai nguluka sida nya tadi pan alu nyeput tanah. Nyeput iya tanah mimit udah nya tadi digulung-gulung ngena jari iya. Sambil iya macha puchau angin, puchau tinduk, puchau binsa. Tanah nya tadi pan lalu tikau ke ngagai tanju langkau tuai rumah Janting enggau Riti. Peda angin pan lalu bepuput belubah seranyat tama ke dalam langkau ke iya. Tudah Riti nyu jenak sejenak. Jenak sejenak iya tinduk ku cherita wai. Sengkalan manuk ba dalam kurungan baru rumah nadai nemu sida tubuh sepuluh nya datai. Anang ke mensia jelu jenak meh tinduk laban puchau nya tadi. Bisi kita kala ninga bala peninga pukau ku orang. Bisi orang nyebut pukau. Bisi mega aku kala ninga orang nyebut tu tadi puchau bangkai. Aaa nemu kita aki ku selalu enggau ku ba video nya aki ngaban nya. Iya nemu iya puchau ti tu tang iya enggai meri ku iya. Enggai ke salah guna kita ku iya. Dunya kami hari diatu nadai guna puchau baka nya. Ti rambau kami suba baru beguna ku utai baka nya ti mansa munsuh. Puchau ke nya ambi ke munsuh enda meda kitai ambi ke munsuh enda nemu kitai mansa. Pia ku iya. Dunya kemaya hari tu sapa ka puchau ngena utai nya ku iya ga. Puchau bangkai. Nya mih nya tadi nama iya puchau bangkai. Baka bangkai nya meh orang ke pemau udah kena penemu nya pemau udah kena angin tauka ribut nya tadi. Ninggar ni pen orang sepiak nuan enda meh nuan nemu. Au enda meh nuan dani bekeni bekeni pan sigi enda dani. Semadi orang ke nganjung nyepu puchau nya empu ngerak nuan nya baru nuan tau dani. Reti nya tadi iya nganjung iya nipang. Tang enti enda nipang sampai pagi meh nuan tinduk deh enda nemu utai. Bekeni utai nya badu ngasi ba tubuh. Nyu pagi pegila nyu pansut mata panas nya baru puchau nya enda ngasi ba tubuh nuan agi. Nya ke nya tadi. Nyu ayan di mata pagi mata panas nya baru puchau nya enda ngasi agi ba tubuh mensia. Pia ke orang ke nusi ke bisi penemu tu. Penemu tu kemaya hari diatu enda manah. Nama kebuah ku madah enda manah. Bisi ga siku dua. Tang ukai bansa kitai bansa orang. Nyau dikena enchuri rumah au nya kena manah ku aku tu tadi. Nemu kita deh nibuh nibuh aku nyebut kelalu dalam agi. Tang meh tuai rumah Janting enda ngasi puchau bangkai nya ba tubuh iya enda tama enda masuk ba tubuh iya. Laban iya endang bisi orang ngarung. Dia meh tudah tuai gali tinduk jenak penapat. Nyadi sida ke ba tengah laman dia tadi nama deh sigi dikumbai sida iya orang ke dalam langkau deh jenak magang tinduk laban udah kena puchau bangkai nya tadi. Indah ke jelu penda nemu sida iya datai empa pemisa nya. Utai laban ke petang tegayam nadai dipeda mina ngarap ka panchar bulan aja. Dia deh bala orang ke ba tengah laman dia tadi pan lalu niki ke langkau kin. Nadai begadai nya au nadai nya belubah-belubah laban ngumbai seduai tinduk dalam langkau jenak tinduk. Ni laban ke nya nadai begadai kaki nya inggar nyu bejaku meh sida iya tedani tuai rumah janting nya tadi. Nya baru iya nemu. Tumu pagi raya nya bisi munsuh datai ngagai langkau seduai iya kia. Sekali ko jerita munsuh nya tadi udah datai ba tanju baru ka nukang ke pintu langkau. Dia ditena mukai mukai. Tak dulu mejanting nya tadi ari dalam langkau dia numpu pintu langkau nya. Peda tebabak pintu langkau nya au nuju sida ke bediri degi-degi ba mua pintu langkau dia tadi alu telentang ke belakang kin magang magang magang. Dinga ke tubuh sida semilan tak semerap tanju langkau alu runtuh ke baruh kin. Janting pan lalu enggau panjung-panjung lalu kechet ke tanah kin lalu pantap betachah enggau bala munsuh ke ba tanju dia tadi lalu lari sida iya ke tengah laman gagai janting kin. Ko jerita empa pemisa penemu puchau bangkai ketuai munsuh nya tadi. Tudah sengkalan ke tinduk ba tanju dia tadi nyu labuh iya ke tanah kin bai Geregal nya ke runtuh ke labuh duai enda meh sengkalan nya dani biar leka leka tegali terengkah ke tanah enda mih dani jenak pungka sengkalan tinduk nyau nyelur dilah iya munyi nyawa panjung munsuh ke ngelaban janting munyi duku au nyau semetik aja dia laban utai ke petang peda berchi. Api laban ilang sida bepantap. Munsuh tubuh semilan nyaup janting siku bepantap balat amai bebunuh meh sida dia betachah ngelaban munsuh. Nadai sekali-kali ngadang utai ke nyadi baka nya ti nemu nyubai ambis ke pengaruh di rumah din pia ku ati janting. Bebunuh bepantap meh sida iya betengah laman dia ku jerita wai. Janting taja pan iya tubuh siku tang iya kering amai. Makin lama makin mimit bala munsuh nya tadi. Tubuh sida iya semilan tang diatu nyau tinggal tiga iku aja agi. Tudah Janting laban ke nyu tuai maya enggau pala ke nyu buban nyau lemi selemi metulang tudah tuai laban pengaruh kena ambis dibai tangkin. Semina siti dua aja ke ngembar tubuh iya. Tuai munsuh agi meruan duduk nginsap ba tunggul pun getah sambil ngemataka bala iya berekak bepantap enggau janting. Nyau deh pemuas muas muas nya tadi. Nyu alah ke tudah janting tu ko cherita. Tulang ukai nya baka tulang agi biak suba. Tudah nya tuai bendar semina pengaruh ke tangkin aja mengering ke tubuh iya ngelama tu. Nyau tegali metudah tuai tanchang sida tubuh tegiku munsuh nya tadi laban ke ba baruh rumah dia bisi rutan au nya dikena nanchang tubuh janting nya tadi. Udah nya baru sida tiga munsuh nya nungkun ke sempun api. Peda utai pan lalu terang ba tengah laman dia. Sekali Janting tak meda siku orang benung duduk jejangah ba tunggul kayu getah tisi jalai pendai. Bendar Janting tu meratika sapa orang ke duduk ba mua iya dia. Nyau deh pemuas muas muas iya ke merati nya deh baru Janting tu nemu sereta ngelala amat amat. Orang laki nya ke benama Tuai Kayau Ambau. Ambau siku ari Tuai Kayau ke datai ari menua Tapang Panga din. Menua Tapang Panga tu umbas iya penyauh ku jerita ti bekayuh tak seminggu manah baru datai din. Nyadi mulai pengingat ne lama kelia Janting Gumba enggau Agau. Sebedau sida tiga tu bebini, sida tiga tu kala ngayau ngagai menua sida Ambau tu suba ba Tapang Panga din. Tang ke batang ke bendar iya ukai salah sida iya tiga ga laban Ambau tu ke dulu ngepun nyerang sida iya kia mai bala rayat iya. Ngayau agi menua sida Tutong buah Tutong nya tadi. Laban ka ngambi menua rian Tutong nya nyadi menua sida iya. Baka nya ke cherita nya. Tang meh taja tubuh sida tuai kayau ambau tu mayuh tang sida iya alah. Laban ke sida janting agau enggau gumba sida serumah tu maya nya. Bisi dibantu ditulung orang ari Panggau Libau ke betuai ke Keling enggau Lang Sengalang Burung ngetan ke menua nya lalu enggau ngalah ke munsuh. Tang taja pia mayuh amai ga bala sida iya mati laban sida ambau tu suba. Nya alai pengudah sida ambau tu ngelari kediri pulai baru ngagi menua sida iya kin. Sida tiga tu pedis ati lalu deka bebalas. Ari siti nyau deh sida tiga tu tadi au tuai rumah janting au agau enggau gumba nitih ke bala sida ambau tu kin ngelari kediri ngagai menua sida tapang panga kin. Datai sida iya tiga ba din. Ko jerita. Nadai ngadang bala sida ambau serumah tu. Tak semuti kena lengis bala munsuh dia dibunuh sida tiga. Rumah ambis tunu. Tang Janting enda ngasuh Gumba enggau Agau tu munuh tuai kayau ambau. Semua rayat iya dibunuh magang-magang tang ambau tu delak ke sida iya idup. Awak ke ambau tu ila nemu jera ke dudi hari enggai ngayau enggai ngachau mensia ba menua rian Tutong tin. Ke nya ke cherita nya tadi. Au tu kitai nyu mulai pengingat enda lama baka ni sida tiga tu tau bekelala sida empat. Haa peda enda lama udah nya. Tiga iku munsuh nya tadi pan datai ga mai bini Janting ke tinduk ba langkau din. Nadai nemu tai lalu-lalu. Datai ba dia lalu engkah ke sida iya sepiak Janting ke udah tanchang sida munsuh. Tu udah riti dia meh riti. Udah nya tuai kayau tadi pan lalu angkat sereta lalu nyintak ilang iya tenda bebebah. Lalu pumpung iya pala riti nya tadi ku jerita. Nya meh tudah janting ke meda ba sepiak iya tadi nyu rauh-rauh nyabak ke bini tudah tuai ke udah mati dipumpung munsuh nya pala. Darah kapa ngira au ditambah ke enggau darah munsuh ke udah mati dulu nya tadi nyu luchak aja alai tengah laman nya dia laban darah. Tuai kayau ambau alu megai pala riti sambil duduk baru ba tunggul getah dia tadi. Nya metudah janting ke meda pala bini iya udah pumpung munsuh. Au ka engkuda ngai nyadi tubuh udah tanchang. Nibuh aku madah nama kebuah ku datai kitu unggal aku janting. Kaban lama aku janting. Musuh lama aku janting. Nuan nemu kebuah iya. Tu penyilap ari nuan empu suba laban nuan enda munuh aku maya kita tiga ngayau ngalahka menua kami. Seagi aku idup, seagi nya aku ingatka pengawa nuan lalu deka bebalas. Aku enggai ngagai rumah panjai nuan kin laban sigi temu enda alah aku. Aku enda munuh nuan janting laban aku ka meda ni pemerani enggau pengering nuan. Enti nuan agi kering baka ke suba, nemu nuan dini menua aku. Datai ke rumah aku kin ngambi pala bini ditu. Diatu puas ati aku ulih bebalaska pengawa nuan enggau bakih nuan dua iku agi suba. Ingat janting, aku nganti nuan datai ngambi pala bini nuan pulai baru. Tang aku nangi enggai ke pala nuan ga tinggal din ila. Pia ku tuai munsuh ke nama Maun tadi bejaku iya lalu ngasuh siku ari munsuh nya lalu ngetas rutan kena nanchang tubuh janting udah nya sida tiga pan lalu ninggalka janting enggau bukang tauka bangkai niang riti ke nadai pala nya tadi. Nya meh tudah janting wai. Pia ke merinsa pedis jamah dinsah pengudah ke tenchang munsuh nya tadi. Pia mega ke tudah tuai ngirit diri mangku bangkai bini ke nadai pala nyungau sabak-sabak. Aaa nama deh parai meh tudah riti wai nengali lemai enggau orang pindah ke tanah palai keranjai indai sempidan arang. Mati metudah meludai nengali ari enggau orang betiti ke titi andau sebayan melintang lelak metudah meludai wai mati dipungga enggau orang pindah ke tanah madang lemba tumbuh kara dinjang kelindang. Janting pan lalu niki iya ke langkau kin. Iya lalu ngambi pengaruh taring remaung iya. Dah nya iya lalu nurun ke tanah kiya baru. Taring remaung nya tadi lalu diujak ke iya ba tanah tempap iya tiga kali sambil iya ngangau ke remaung ke nulung ke ngarung tubuh iya tauka tuak iya. Sepi utai nya dia pan lalu beribut au balat amai baka kesai ke pilo bilun kabang tepan YB Penguang. Peda berenyang tanah alai penerengkah siku remaung mangah. Alai. Padah ngagi gat geramung kin ngasuh iya pulai enda tau enda diatu laban aku bisi penusah di rumah. Pia ku Janting madah ngagi remaung nya tadi. Remaung nya pan lalu mai Janting seduai iya niang riti terebai ngilah kampung puang. Sekali engkechit peda lalu terengkah betengah laman rumah sida iya empu. Udah nya remaung nya tadi pan lalu angkat baru ga terebai kili kin lalu ayas nadai dipeda. Orang bujang ke tinduk ba ruai bela ensugau angkat dani magang ninga munyi remaung nya tadi. Pengudah sempun api ke didup sida pan lalu nurun tengah laman kia laban deka ngabas nama utai munyi nya tadi. Sekali sida iya meda tuai rumah sida iya janting nya udah laka-laka gali luput ba tengah laman dia. Sambil merap bokang bini iya ke nyau nadai pala agi. Orang pan lalu begau ga ninga munyi terantang tawak begau. Sida serumah bela dani memagang lalu ngesah utai ke betengah laman din. Bala pan lalu bepadah betesau ngagai rumah panjai tuai rumah Gumba enggau tuai rumah Agau. Bangkai niang riti lalu diintu sida serumah. Orang kulu orang kili pan mayuh mega udah datai pagi nya. Maya nya enti nya baka jam kitai ke diatu baru pukul lima iya pukul lima pagi bedau tawas. Dia da geramung tu tak bisi bulih kenyap iya nyelai kenyap iya. Iya. Tak bemimpi iya meda indai iya riti. Nyau. Udah begari manah bekena ke ngepan apan nama semua. Benung degi-degi betengah laman rumah sida iya empu. Tebaka ke bisi orang deka dianti ngambi. Baka ke deka bisi pejalai jauh. Tang dalam mimpi iya, indai iya nadai bejaku enggau iya. Semina tak tuchum merening iya. Geramung benung degi-degi ba mua kaki tangga dia. Peda enda lama udah nya sepi tak beribut asai. Peda alu aya siku petuai orang ayan pansut kediri tengah laman dia. Petuai nya pan lalu bejaku enggau Geramung. Igat Geramung nuan anang ngerindang diri ti ulih pagi tu kita mupuk mulai kediri ke rumah kin. Laban apai nuan ngasuh ku madah ke nuan enda tau enda pulai diatu laban iya din dituntung penusah ke besai amai. Iya beguna ke nuan igat. Nyadi indai nuan tu iya debai aku pulai laban iya diatu nyu enda segulai sejalai enggau kita mensia agi. Aku deka nganjung indai nuan ngagi Batang Mandai kin dulu. Dani nuan igat, mimpi nuan tu. Pupuk kita sebuat mulai kediri ke rumah kin pagi tu. Pia ko laki nya bejaku enggau Geramung ba dalam mimpi iya. Dia laki nya lalu bebali nyadi siku remaung ke besai amai enggau gemengah gamal iya. Taring sejengkal dagi ka terengkah ke tanah empa pemanjai iya, iya ga besai. Tang penyelai iya sepiak aja ga taring nya bisi. Mua ari sepiak kanan nadai, sepiak kiba bisi. Udah nya riti pan lalu niki ngagai uhh iku remaung nya tadi ari iku iya udah nya baru iya duduk betengan belakang remaung nya. Udah nya baru remaung nya lalu angkat terebai ke langit kin ngilah remang lalu ayas nadai dipeda agi. Sekali geramung tak tekenyit tak asai ke ba pending iya munyi nyawa remaung tak negung. Au sugau iya angkat. Peda tedani ga jalang seduai jawing. Nama utai bakih pia ku jalang. Nai bisi ninga munyi remaung negung seduai. Ku Geramung nanya jalang jawing. Remaung negung nadai ninga lansik ga pending nuan. Ku jawing. Ooh ti pia aku aja meninga munyi nya tadi. Nya tanda iya madah ka aku ngasuh mai seduai enda tau enda mulai kediri ke rumah panjai kin pagi tu. Laban ketemu aku apai aku nya sigi tulung bunsu remaung engka apai ku ngasuh tuak iya madah kitai kitu madah ka iya bisi penusah ba rumah panjai din. Aram kitai sebuat. Anang ngerendang diri adu ke barang kitai engkah ba perau magang lu mupuk. Pia ku Geramung ga madah ngagai jalang seduai Jawing. Aaa nama deh jelu ke diulih sida sebuat ke udah disalai semua nya tadi engkah dalam perau magang. Perengka dikena bemalam pan lalu dibai magang-magang. Udah nya sida tiga pan mupuk ga nyau mulai kediri ke rumah panjai kin. Datai ba pendai peda perau sigi udah mayuh bekedijir aja ba pendai dia. Pia mega munyi nyawa orang ke nyabak ba rumah din pan nyau didinga ari pendai. Tengah laman penuh laban bala mensia. Sekali Geramung udah datai ba ruai. Alu nyerauh metudah tuai nyabak sambil merap niang indai iya pia mega janting nyabak sambil merap geramung. Enda nemu ka bejaku nama agi meda utai baka nya. Nadai nyangka indai iya ngenyampat nya ga mupuk ninggal ke seduai apai iya. Dipandak ke kitai jerita. Au ngalah kenang kitai ke sida ke ngintu niang riti nya tadi. Chukup meh tiga hari tiga malam dia bangkai niang pan lalu danjung ke pendam. Ngulit meh sida iya tiga buah rumah sepemanjai nya sepengelama dua minggu kena bebasa ke bini tuai rumah Janting. Tembu ngibun ulit dua minggu, dia tuai rumah Janting pan lalu ngasuh orang betesau. Betesau ngagi rumah ulu ngagi rumah ili sama sampal datai magang-magang ke rumah iya kia tang semina sida ke laki aja dasuh iya datai. Sida ke indu ke nembiak ke tuai enda dasuh. Pengudah semua datai duduk beruai peda ruai pan tachuh ga laban bala ke berandau ati diri seraya ke nganti tuai rumah Janting ke bejaku. Bala indu pan lalu nyadung tuak ke temuai. Peda enda lama udah nya dia deh tuai rumah Janting pan lalu bediri ga betengah ruai dia. Bala banyak pan lalu tengkelap enda engkeretik nadai memunyi siku. Emm dijangka aku nadai ga kitai orang danti agi tau udah ditu memagang ga kitai. Tuai rumah agau enggau tuai rumah gumba sama bela madah ke udah mai rayat sampal ambis sampal lengis. Tetak ka aku pandak jaku aku tu ambi enda kelalu panjai ngelimpang ke bukai. Baka tu iya aku tu nadai jaku bungai tu tak lu isi iya. Aku tu deka minta bantu kita semua kita ke lelaki minta saup kita ngambi pala bini aku pulai baru ari jari tuai kayau ke benama Ambau ba menua Tapang Panga din. Aku kira kena ulih danjung ke agi ngayau laban bai insur umur nyudah tuai menya. Tang aku nganjung meno sabung aku iya nya anak bujang aku ke benama Geramung. Iya nyadi tuai kita ila nguluka kita kin. Iya udah chukup bendar umur. Lalu pia mega anak bujang tuai rumah Gumba enggau anak bujang tuai rumah Agau iya nya Jalang enggau Jawing bisi ngapit anak aku Geramung ila. Utai tu udah dikerandau kami tiga dulu tadi deka nganjung anak bujang kami bebalas kin ka meda ni empa sida iya tiga. Nya alai, aku diatu deka nanya kita ke bukai. Sapa bagi kita setuju nyanggup enggau ngayau bebalas nyerang ngagai menua Tapang Panga kin? Tak alu di luska kita sekali sida menua din. Ambi enda ngachau ngeregau kitai menua kitu agi udah tu ila. Ambi ke menua badu agi siga, ambi ke menua tau tenang tau likun. Pia ko tuai rumah Janting dinga munyi nyawa panjung bala ke ba ruai dia enda nemu agi penginggar madah kediri deka enggau nurun ngayau nurun bebalas. Nyu munyi ke runtuh ruai laban bala ngentak ke kaki ni ke nempik tikai meh bai ati gidan laban lama udah enda basah jari. Peda enda lama udah nya dia tuai rumah gumba iya lalu bediri. Au. Manah meh nya enti kita bela ka enggau memagang. Tang kitai enda tau sampal ambis kin laban kitai enda nemu. Enggai ka kita kin magang-magang sekali munsuh ta datai ngenyit nyerang rumah kitai ambis bini anak kitai mati dipumpung sida pala. Nya alai tiap bengkah rumah enda tau enda tinggal ambis nadai 50 iku tiga buah rumah tu nyaga rumah diri sekumbang bala bukai ke nurun ngayau kin. Pia ku tuai rumah gumba bejaku. Udah nya tadi baru tuai rumah agau iya angkat pan lalu bejaku. Bah ti udah temu atur iya kira ke tujuh hari ti deka datai kita enda tau enda nurun berengkah ari sehari tu. Bela ngadang meh sama ngirai diri empu ni utai ka tengkin utai ka dibai tanggas beri makai dulu piring dulu barang sapa ke nadai ilang nyabur sangkuh terabai ngambuh dulu ban dulu kena nyikap diri. Nyadi tumu pagi hari ketujuh sebedau kita deka berangkat. Kita enda tau enda. Beranti ba tengah laman tuai rumah janting ditu magang-magang. Laban sebedau kita berangkat dia kitai deka miring ke pejalai kita dulu. Pia ku tuai rumah agau. Bala nadai bantah. Semua nyanggup setuju magang. Nama deh bala pan lalu mulai kediri lalu berengkah ngirai diri berengkah ari sehari nya ngadu diri enggau utai dikena keka dibai ngayau. Bisi deh malam siti ko jerita. Dia Geramong Jalang enggau Jawing tak sama bulih kenyap ke sebaka. Sida tiga tu tadi ngasai kediri benung bejalai ba atas tuchung bukit. Dalam mimpi nya maya nya siang hari dipeda sida iya. Benung deh sida iya tiga ke bejalai ati diri ba tuchung bukit dia tadi. Dia tengah mukai-mukai teperchi meh kilat ari langit. Peda alu nyamar mechah ke langit dinga alu temepur guntur. Peda alu pansut dua iku apai tuai orang kena dikelala sida iya tiga. Dua iku nya tubuh tinggi tegap tinggi gari sida iya. Iya ga besai nyau besental isi. Ari kaki nyentuk ke rekung penuh bekenarau laban pantang. Dada bebulu bekena ngepan kitai Iban. Tudah Geramong Jalang enggau Jawing. Tak nyau bengap-bengap meda dua iku lelaki nya ke ngayan kediri ba mua sida iya dia. Nadai peda temu penatai te sekali kesap te dia. Siku ari seduai nya pan lalu bejaku. Apu nyu bujang raya kita diatu tiga igat. Baka tubuh apai kita tiga kelia meh maya agi bujang tubuh kita ke diatu. Besai tinggi sereta tegap burak enggau sigat penapat. Lebuh ke pulai ngayau ngalahka menua Tapang Panga kelia. Dia apai kita tiga lalu bebini. Maya ngadaka kita tiga dia kami duai bisi datai laban apai kita tiga miring ngangau kami tiga ngangau kami duai ngasuh nyaga ngemata kita tiga ari mit nyentuk ke Bujang Raya baka tu. Kepenudi kami duai meda kita tiga agi mit suba bedau tumbuh ngeli sema ku jaku. Au enggai ka kita tiga lalu enda ngelala sapa kami duai tu. Nyadi kami duai tu aku ke digelar Bunsu Remaung Sana nguan menua Rian Tutong ke kala nulung apai kita lebuh maya bekayau ngelaban menua Tapang Panga kelia. Aku meh madah ke nuan ari nya Geramung ngasuh nuan pulai enda tau enda enda. Nyadi siku tu chelum mua bebulu tu ke benama Bunsu Makup Mangah taja enda sama bansa aku Remaung iya tu Makup tang kami duai udah bambu diri menyadi udah mega bekempit darah. Dasuh Keling badu belaya lalu begulai manah mantu mensia ke beguna kami duai. Alai kami duai unggal aku Bunsu Makup tu nemu datai nulung mantu pengawa kita semenua. Laban tengah malam kemari apai nuan Igat Geramung udah bepadah nesau kami duai ngena mangkuk mirah lalu dibiau ngena piring sereta darah manuk lalu bejaku nganjung leka sampi ke langit kin dia apai nuan madah sida tiga sebakih enda enggau nurun ngayau tang sida iya tiga nganjung anak bujang sida iya iya nya kita tiga nyadi beganti apai kita tiga. Ukai kita enda nemu apai kita tiga nya siga orang kering suba tang diatu sida iya nganjung kita tiga. Tu meh maya iya nguji ka pengering anak lelaki. Nya alai apai nuan Geramong minta kami duai unggal aku tu nyaga ngemata mantu pengawa kita nyentuk ke tembu. Uji telentang ke dulu jari kita tiga aku ka meda iya. Pia ku Munsu Remaung sana bejaku wai. Dia Geramung, Jalang enggau Jawing pan lalu lentang ke tapak sida iya tiga jari kanan. Sekali engkesap, peda lalu ngenyit ayan ilang kayau ba jari sida iya tiga. Nyadi ilang Jalang seduai iya Jawing bebalut ngena kain kuning tang sarung ilang Geramung tak bebalut ngena kain mirah mansau. Nyadi ilang tu Jalang seduai Jawing tu duku ilang dikena seduai ngelaban manuk sabung tuai kayau ambau. Manuk sabung iya ke benama Chagat enggau Mandat. Seduai enda ulih tebunuh ke iya enti ngena ilang ngapa ilang saja ilang tempa. Seduai mina ulih munuh manuk sabung ambau nya ila ngena ilang tu. Tu ilang ari kami. Ilang ke ulih ngematah ngelembut ngenembus ke pengaruh seduai iya. Nyadi nuan Geramung laban nuan ke dituduh dipilih nyadi tuai kita ila. Tu janji aku enggau apai nuan ari suba dulu kelia. Ungkup enggau nuan sigi duku ilang ke pemadu bisa. Ba ditu mega. Aku meri kita tiga pengebal. Pengebal tubuh tu ke dikirum Keling ungkup kita. Nuan Igat Jalang diberi Keling besi kuning. Nuan Igat Jawing diberi Keling kayu gagah makup sereta enggi nuan Geramung diberi Keling taring babi penuh. Dani kita tiga mimpi kita tu. Pia ku Bujur Maung nya wai madah ngagai sida tiga dalam mimpi nya tadi. Sekali meda tak seretai sugau sida iya bela angkat tedani. Utai ke diberi Bujur Maung enggau Bujur Makup ba dalam mimpi nya tadi pan endang meruan agi dibai digenggam nyentuk ke dunya nyata. Jari sepiak kanan ngenggam milang, jari sepiak kiba ngenggam pengaruh. Au nyau dipandak ke kitai jerita tu deh bala peninga ke meruan setia begulai enggau Panggau Libau TV enti sehari dua enda ngah mansut ke ensera deh dinga enda mudah lari ngapa sigi purih orang Panggau empu. Ari ke dianti anti bala raban menua Rian Tutong pan udah mega datai. Bala ke laki-laki nang udah besikap ngadu diri deka nurun deka ngayau. Orang ari ili ari ulu pan udah mega datai magang au bela beranti betengah laman tuai rumah Janting. Empa pemayuh bala betengah laman kenu ku jerita nyu lendat baka utai tanah nya dia alai sida besikap nyedia ngadang diri beranti ba dia. Tuai rumah Janting pagi nya pan lalu berengkah miring. Peda hari pan ujan nyala nanda ka sida Keling Bungai Nuing ninga leka sampi kitai Iban minta tulung minta bantu sida iya ari Panggau. Perau pengayau penuh alai bala ka nurun kenu ku jerita. Pengudah ke tembu miring dia tuai rumah Janting, tuai rumah Gumba enggau tuai rumah Agau Pan lalu sama ngirah pengaruh sida iya kendang sigi dikena sida iya nurun ngayau lebuh maya bujang kelia. Semua tubuh sida ke nurun ngayau nya bela diunsut ai kebal magang-magang. Ai pengampul, ai bisa. Macam meh pengaruh sida tiga dikirah memagang dipesi sida tiga ke mua meh. Ngiga ngicha ke terang mata lansik pending magang-magang bisi mega bala ne tadi mai pengaruh diri empu sida iya empu tang ambi ke nambah ke bisa agi pia ku jerita nya tadi. Udah ke tembu berunsut pengaruh udah ke tuai-tuai bejaku meri jaku lalau ngagai sida nurun ngayau sida pan lalu nyau ga berangkat nurun nepan perau kayau. Taja pan geramung tu bedau kala basah jari tang apai iya enda nangi laban nemu geramung tu udah bisi ditulung tuak iya, iya nya remaung. Nyadi perau Geramung Jalang enggau Jawing dulu ngeluanka sida sebuat lalu dintudi perau orang bukai. Ko jerita, empa pemayuh bala kitai Iban ke nurun bebalas ngayau pemati niang riti, lebih 200 iti perau kayau ngili ai nya maya nya suba, ko jerita. Mudik kili kin nuju ngagai menua Tapang Panga napatka rumah panjai tuai kayau ke benama Bau. Nadai lelama serai bekayuh ko jerita. Tiga hari aja laban udah dibekalka tuai rumah Janting Agau enggau Gumba penemu pengaruh nya meh serai jempat sereta tegar. Enti kitai ngapa kitai saja bekayuh kin seminggu baru datai din. Tang meh sida itu tadi tiga hari aja. Dia sida iya pan lalu datai. Ari ili lubok penai sida tuai rumah ambau. Lalu niki ke babas belalai ari tisi rumah panjai sida ambau mua ari ili. Ari nya sida iya nengkila ke rumah panjai nya. Ari maya sida ke datai ba dia nyau ga sigi udah silau lemai. Legi, kami ke mua ari tengah nyerang dulu. Enti kita ari sepiak ulu enggau sepiak ili ninga munyi nyawa aku manjung. Nya tanda iya munsuh udah ngemansutka diri ari rumah. Dia kita ke nganti ba tisi nyin enggau tisi tu legi sama ga bela ngemansutka diri sama ngelampat ari sepiak-sepiak. Pia ku Geramung ngatur bala. Udah nya sida iya pan lalu berengkah ngatur diri bebagi tubuh nitihka jalang seduai Geramung. Nyadi jalang mai bala nganti ari mua sepiak ulu din. Jawing mai bala nganti ari ili dia lalu Geramung mai bala ngelampat ari mua penatai penai sida munsuh. Kira meh nyau dini hari dalam. Rumah udah sunyi nadai engkeretik agi. Tubuh nyu berasai chelap ambun nyu baru ka nurun. Ti baka jam kitai kemaya hari diatu nyau ga udah pukul dua pagi pia. Dia Geramung alu mai bala iya nyerang dulu niki ke rumah kin nepat ke bilik tuai rumah ambau. Datai sida iya ba bilik tu rumah ambau din ambis orang ke dibilik din dibunuh sida geramung memagang. Ni ke indu ni ke bala ulun ni ke bala nembiak tembu au dibunuh sida iya magang-magang. Tudah ambau iya agi sadau din dinga orang pan lalu begau serumah panjai nya tadi. Ninga munyi nyawa orang ke dalam bilik tuai rumah nya nyu manjung nyu nyerauh. Madah ke bisi munsuh. Meda orang udah begau, dia Geramung lalu mai bala iya nurun baru ke tengah laman kin. Awak ke sida munsuh nya nitih kin legi. Sereta Geramung udah datai ba tengah laman, dia iya pan lalu manjung. Peda bala sida Jawing enggau bala sida Jalang pan lalu ngenyit pansut ari babas sepiak-sepiak enggau panjung-panjung. Nya meh ko jerita wai munsuh ke baru ka nurun tangga dia tadi nyu ambis enda nyadi meda sida disambut bala sida jalang enggau sida jawing ngena ilang ngena sangkuh. Ni bala keda ke baru tengan-tengan tangga alu temepur-temepur labuh ke tanah kin dachuk rejang sida iya ngena sangkuh ari baru rumah. Munsuh pan dianjak sida iya niki ke rumah. Barang sapa munsuh ke ulih nurun ke tanah tengah laman kin, sigi besatup enggau bala sida geramung ke udah nganti din. Ruai maya nya penuh laban bala munsuh bepantap enggau bala sida jalang, bala sida jawing. Indu anak mit orang tuai sigi nadai digalau, sigi dibunuh magang-magang. Umbas iya pengelama sida ke bepantap ba ruai dia. Dia deh bisi dua iku munsuh tak kering amai gamal seduai iya. Semua bala sida jalang enggau bala sida jawing tu bala kebal magang-magang enda telih dipantap mata duku munsuh. Tang bala munsuh udah mayuh betegaring ga mati beruai dia ba bilik din. Meda bala munsuh enda ulih telih, dia dua iku lelaki nya tadi ke kering ku aku nya tadi pan alu ngenulu ke bala munsuh ke bukai. Seduai iya lalu mansang ke mua. Nadai chara bukai pantap enda telih au tetangkap seduai iya ayun ke tengah laman kin. Tumpu awak ke labuh ke tanah kin umbas iya pengering dua iku nya. Tangkap ayun tangkap ayun peda nyuk talu-talu bala sida jalang sida jawing sema ku jaku nyu rauh-rauh. Ni ke tumpu pentum terengkah tanah din. Baka nya pelama lama lama weh. Mayuh udah bala sida jalang sida jawing udah meredup terengkah tanah din gasak ke seduai iya. Meda pia bala munsuh pan lalu nyau ka nitih nurun tengah laman kin. Sekali munsuh dua iku nya tadi teka nangkap jalang seduai jawing. Tak alu ka dayun seduai ke tanah kin. Tang meh enda ulih seduai iya enda baka orang bukai. Sida iya empat sama bepaut bepangan diri betangkap bepangan diri ngentun pangan diri. Entun enda alah pekuh kena alah tangkap enda alah ayun mega enda alah ju mega enda telentang. Tarit sama bala enda engkisit umbak asil pengelama sida iya empat betangkap ke pangan diri beruai dia tadi. Tang meh alu enda tulih ke pangan diri kering bala kering. Meda pia sida iya empat ngeleka ke pangan diri ga alu degi-degi. Dia jalang pan alu bejaku tu. Baru utai dilaban tua unggal jawing bala sida ke bukai nya tadi. Huh. Semina dikena ngemansut ke peluh aja nadai ngasuh lelak nadai ngasuh ikak. Pia ku Jalang bejaku sambil merening munsuh dua iku ke bediri ari mua seduai nya tadi. Au aku pia munggal Jalang tak baru ka angat isi tu. Ku Jawing ka nempik dada iya nempik pah iya. Au baik meh enti seduai munyi nya udah tetemu ke orang ke betul alai seduai nguji ke pengering. Ti pia anang ba ruai ditu alai kitai nguji ke pengering pangan diri laban sigi temu enda chukup alai ditu. Manah kitai mindah ke tanah kin din enta penegar alai kitai legi. Kati ke runding seduai dunggal? Pia ku siku munsuh nya nanya jalang seduai Jawing. Au, betul penemu nuan nya unggal. Bah, aram meh, ku Jawing nyaut. Seduai jalang pan lalu nyau ka nurun ke tanah kin. Bala bukai kapa ngira ko jerita wai ni ke nyerauh, ni ke manjung, ni ke munyi duku, ni ke bepantap, bebunuh, betachah nyedia munuh pangan diri penuh pededat. Tengah laman nyedia nyentuk ke penai kin. Sema ku jaku ba penai ba ai din benyengak pangan diri sera iya din ku jaku ku ai. Ba perau nadai ngira au nadai tanah agi nu berekak bia ba perau sida pantap penuh laban mensia. Ni ke terebai kiba kanan dayun kulu kili macam meh nya. Emm lama tua enda basah jari unggal chagat pia ku siku munsuh bejaku. Ke benama Madat sambil seduai nurun ke tengah laman kin ari tangga nya tadi. Ba iya unggal Madat nyau tenguk amai asai jari enggau ilang tu lama udah enda dayun ngagai pala munsuh. Ko Changgat ga nyaut. Enggai ka kita enda nemu bala peninga engka kita enda ingat utai ke dipadah ke remaung dalam mimpi geramung jalang enggau jawing. Changgat seduai madat tu nya meh manok sabung tuai kayau ke benama Ambau. Nya kebuah seduai kering gari orang bukai. Maya utai ke benung nyadi tadi benung bebalut ba ruai benung charut seduai iya enda enggau dulu ngelaban tang seduai iya dulu ngelawa bilik tuai kayau sida iya tuai rumah Ambau sida iya. Tang Ambau. Madah kediri, ngasuh seduai mantu bala ba ruai dia dulu ngaika bala munsuh nyu ulih tama ke bilik iya. Seraya ke nganti iya ke tembu beradu nyikap diri baru iya pansut ngesah bala, ku iya. Kenya ke jerita nya tadi. Sereta changgat seduai manat udah datai ba tengah laman. Jalang seduai jawing pan udah mega nganti seduai ke datai. Udah nya. Baru sida iya empat sama nyintak ilang kayau diri empu lalu megai terabai. Nyadi jawing napat ke changgat, jalang napat ke madat. Aaa nama agi deh tak lalu bepantap meh sida iya empat dia bala napat kungkup diri. Berekak bepantap betumpu sama bala kering sama bala enda talah ke pangan diri. Sekali tak manjung orang ari mua pala tangga nyaris amai didinga. Dia geramung lalu nguing sekali iya meda tuai kayau sida munsuh ambau. Nya di neh ari tadi ku nganti di pansut legi sepi di. Pia ku geramung. Iya pan lalu ngelengka ka bala munsuh nya dia. Dia geramung pan lalu belawa lawa napat kambau ke baru ka nurun ke tanah kiya tadi. Ko jerita laban ke ambau tu enda ngadang geramung tu ke belawa nuju iya kiya laban utai nya bebalut nya dia deh. Ka baru udah terengkah ke tanah ke tengah laman dia ambau nya tadi. Baru ka nyintak ilang iya. Dia tenda berasai. Lalu tumpu orang bedada tudah tuai. Nya meh tudah ambau mati kayau ku jerita nya tadi wai din nya terengkah. Baru rumah din. Au nyu malut bala sida tai ukui, bala sida tai manuk, bala sida luchak tai serati medin tadi. Nyu ambis patah tiang tangga, tiang ruai, tiang bilik endur pelanting. Dia ambau pan lalu berumban nangkat baru lalu belawa baru tengah laman kia. Datai iya dia, dia lalu nanya sapa ke numpu iya sambil iya nyintak ilang kayau iya. Tu iya tuai. Tu iya orang ke benama Gramong, tulung bungsu Remaung Sana, Panjung Negung ngampuh ke dunya, penganti apai aku ke benama Janting. Aku ke datai kitu deka ngambi pala niang indai aku ke udah diambi kita suba. Mai pala iya pulai lalu mai pala di pulai. Pia ko Geramung sambil bediri degi-degi ba mua tuai kayau ambau sambil megai ilang iya enggau terabai iya lalu ngentak ka kaki iya. Geramung anak Janting. Amai takut apai nuan igat datai kitu. Nya alai iya nganjung nuan pia. Kati ke iya enda sayau ke anak bujang iya mati ba jari aku bah. Utai ke baka ditu ke baru ada kemari. Ke penyungkit tinga aku enda mih umbas. Tang sebedau nuan deka ngambi pala indai nuan pulai baru. Uji nuan ngambi pala aku igat. Bantai ke ni pengering nuan ku ka meda iya. Janting janting kumbai aku nuan datai nemu nya anak nuan. Pia ku tuai rumah ke penama ambau nya bejaku wai. Au meh. Umur ulih biak tang pengering aku enggai alah laban nuan. Aram meh sama bebunuh pangan diri. Agi idup agi ngelaban nadai kala takut purih anak Iban tu. Pia ku Geramung alu nyerauh enggau naka penginggar nyawa iya alu ngechit mansang mantap ambau nya tadi ngena ilang iya. Peda ulih silat ambau laban deka mai terabai. Peda orang ke ba tebing ai din banyak anjak kulu kin pantap, banyak anjak kili kin ga pantap beterauh ngelaban pangan diri. Jawing Jalang Changat enggau Matat. Nyu ngetu sida iya empat ko cherita enda nemu nama kebuah sida ngetu. Dia Jalang bejaku. Salah tu, ku Jalan. Bah, nama te salah ku nuan deh munsuh? Ku Manat. Uji kitai berekak anang ngena ilang leka ke ilang leka ke terabai au selit ke ilang kitai. Kitai belaban ngena jari. Pia ku Jalang ga. Laban ngai nyadi baka tu. Aku mantap nuan, nuan enggai telih. Nuan mantap aku, aku enggai telih. Enda temu ni kemaya sapa siku mati. Manah kitai ngena jari belaban. Nya betemu empa iya legi. Pia ku Jalang ka. Ninga pia, tekala nya sida iya empat pan lalu ngeleka ke terabai sida iya. Dah nya ilang bela diselit ke ba sarung magang-magang. Udah nya tadi sida iya perlu betangkap berekak. Bibat, Bukut, Bejamah ba dia. Ambau seduai Geramung bepantap ngemalat-malat nya bebukut betumpu bejamah binsah pantap siku enda telih pantap siku bekenya ga pantap siku ulih ga silat pantap siku ulih ga silat. Seduai tadi anjak kulu anjak kili barang sapa munsuh ke bisi mansa seduai iya sigi mati putus pala pumpung seduai iya. Sema ku jaku wai anjak seduai kili kin enda ngetelah ke pangan diri. Anjak seduai kulu kin bepantah belaban bekenya ga nya tadi. Munsuh ngemayuh nya bepadat penuh bedia tadi. Ada endang kechit ke geramung tu ulih ga silat ambau. Ada endang kechit gambau tu ulih ga silat geramung tu tadi. Duku seduai iya sama beperechi pantap pangan diri. Peda enggau geramung nya mih sebelah dua terabai bai pantap enggau ambau. Tang alu genda talah ke pangan diri. Ari nyu majak tawas setawas nyu pagi sepagi dinga bunyi burung nyu richah. Bunyi empeliau arang nyu ngewek sebelah babas din. Mata panas nya udah bisi ngayan kediri. Maya nya sida ke berekak bepantap bebunuh pagi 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 nya. Bala sida ambau serumah udah mayuh amai nyudah petegaring tengah laman dia. Lalu sida mega udah mayuh bulih dengah diri bala sida jalang, bala sida geramung, bala sida jawin. Sida iya nadai siku udah mati lamun pengaruh ke diunsut ke aaa tuai rumah gumba agau enggau janting nya bisa. Sereta ngasi ditambah enggau utai tangkin sida iya empu. Laban sida sigi udah ngadang diri. Tang orang ari rumah ambau tu nadai ngadang. Angkat ngambi ilang tumbuh tak pantap. Nadai ingat nangkin utai apan nama semua nya tadi. Makin lama makin rarat sida ambau ku jerita wai. Enda berasai ari nyu tawas. Orang ke agi bedau bepantap enggau pangan diri dia maya nya tubuh enam iku aja. Ke agi bedau berekak betengah laman dia. Bala munsuh ke bukai nyudah mati magang-magang. Bala sida geramung agi bekedegi meratika sida enam pantap dia lalu perau pengayau bedunjung laban pala munsuh. Orang ke agi belaban iya nya geramung agi ngelaban ambau changgat mandat jalang enggau jawing agi bepantap. Changgat agi bepantap. Enda alah ngena jari pantap baru sida iya. Enda alah pantap ngena jari baru sida iya. Laban ke sigi tulung antu. Ilang ke diberi Bunsu Remaung sigi enda ulih laban. Dia dichanggat seduai mandat nyu lemi tulang. Tang jalang seduai jawing agi meruan kering agi meruan sikar agi meruan tegar bepantap. Au pengaruh aaa apai gumba enggau apai seduai agau sigi diberi ke jalang enggau jawing magang-magang. Pengaruh kena apai bekayau sigi tangkin seduai iya. Nya ke nulung seduai iya ngalahka changgat seduai manap. Peda nyau tebimbing tudah changgat seduai mandat nyau tepipir kiba ke kanan nyau kelah-kelah dilah nyu nyelur nyu aus. Au meda nyu nadai daya agi dia jalang lalu mai jawing nembu seduai munsuh nya sekali. Dia jalang enggau jawing pan lalu ngentun pengaruh ke tangkin changgat seduai mandat ba punggung nya tadi. Nama agi deh nadai agi meh seduai kebal sereta kering laban pengaruh ke ditangkin ba punggung pan udah diambi seduai iya. Peda tak alu seretai jalang enggau jawing nyintak ilang alu mumpung pala munsuh. Peda udah pala changgat seduai mandat enda begulai enggau tubuh agi. Diatu orang ke bedau belaban tinggal geramung seduai iya ambau aja agi berekak bepantap betengah laman dia. Bela bala bela merati ke seduai iya tang nadai siku berani nepu diri kin. Seduai nya tadi tak agi kering gamal gaya duai berekak. Ari nya tawas setawas. Pemuas muas ke berekak bepantap dia tadi. Nyadi terabai ambau udah belah kereja ke geramung. Dia deh kaki geramung tak bulih numpu dada ambau nya. Peda telalu pelanting ke belakang tudah tuai. Au bendar tudah ambau tu batuk sambil murus dada iya mulai ke seput iya baru. Akai dai pama bintis manuk biak nigat enda baka kami ku nyutuai tu au meh enda ngawa lagi mun ka meda iya. Pia ku ambau bejaku. Udah nya iya pan lalu ngadu ka penuduk iya manah manah. Ilang iya dujak ke ba mua iya. Udah nya tadi jari ari mua ari sepiak kanan iya dachuk iya ngagi tanah ke dalam kin. Udah nya, Ambau lalu mejam ke mata iya sambil mulut iya ke kimut macha puchau. Peda enda lama udah nya, hari ke tawas lalu bebali petang. Guntur enggau nyitar berenyang tanah nyedia asai ke belah. Peda tak lalu pansut siku jelu mayas. Sai amai. Ari tuchung bukit belakang rumah sida Ambau Ding. Besai wai jelu mayas nya iya ga tinggi, iya ga betaring mayas nya. Bulu mayas nya penching kuning. Sekali jelu mayas nya kechit ari tuchung belakang uhh tuchung bukit belakang rumah nyin betul bendar lalu terengkah ba belakang Ambau dia. Berantu ga Ambau tu ku jerita wai. Nitih pansik sida ke tuai kelia. Ambau tu ke nyadi kering laban iya ditulung Bunsu Mayas. Nya alai sida iya ngayau ngalahka menua orang ke semak-semak dia suba mujur belama au laban ditulung Bunsu Mayas nya. Semina menua Serak Janting aja ambau tu enda ulih ngalah suba laban Serak Janting ditulung orang Panggau Libau. Nya meh kebuah ti kita ninga ari pun tadi, lebuh maya Janting Gumba enggau Agau tu nyerang sida ambau tu suba, mati magang ngerayat iya enda, iya aja idup. Laban iya ke idup, iya ke tulung Bungsu Mayas nya tadi, iya nyerang menua bukai. Udah menua re bukai nya ambis, rayat nya dami iya begulai enggau iya dia. Nya meh kebuah iya tu nyau mayuh rayat. Nyerang menua orang bai ga rayat pulai ke kia. Nyerang menua siti bunuh iya tuai kayau nya bai iya ngagi menua kia. Nya kebuah ambau tu tadi nyu mayuh rayat baru. Lalu Bunsu Mayas nya mega nyaga menua sida ba Tapang Panga dia. Iya enda pansut ngapa enti enda dikangau ke ambau. Meda ambau ngangau ke Bunsu Mayas nulung iya. Dia geramung pan lalu nyelit kilang iya ga. Iya pan lalu duduk manah ga ba tanah dia betunga enggau ambau mati kayau nya tadi. Dia geramung pan lalu mantai ke taring remaung ke diberi apai iya Janting ngagai geramung sebedau sida iya mupuk nurun ngayau suba. Lalu chara guna udah dipadah ke apai Janting nya kebuah ti kita ingat ke bala peninga lebuh maya geramung ke bemimpi meda remaung ke mai indai iya pulai ke Batang Mandai kin. Dia iya meda remaung nya siti aja taring iya betul. Nyadi taring iya siti sepiak ke nadai nya, nya nang sigi udah diberi remaung nya ngagai Janting suba. Nya ke diberi Janting tu ngagai geramung diatu. Taring nya meh ke dipegai Geramung maya nya. Dum Geramung tu taring Bunsu Remaung ke kala nulung aku maya bekayau enggau bala ngalahka bala ambau kelia. Enti kita nyu ka alah-alah asai iya. Pansut ke nuan taring tu. Ujak ke nuan ba tanah lalu besampi minta tulung Bunsu Remaung tu datai. Udah nya tempap di tanah tiga kali. Dia Remaung ke empu taring tu iya sigi ninga iya datai iya. Pia ku pesan Janting lebuh ke meri taring nya ngagai anak sebedau nurun ngayau. Udah nya Geramung pan lalu ngujak ke taring Remaung tadi ke tanah ke mua iya dia. Oh ni di Bunsu Remaung sana, tu aku Geramung anak Janting beguna ke nuan, ngangau ke nuan minta nuan datai kitu diatu enda tau enda enda laban aku diatu benung tuntung penusah. Pia ku Remaung wai. Udah nya pia ku Geramung wai. Udah nya iya perlu nempap tanah tiga kali. Tekala nya tanah perlu berenyang ngasai ka runtuh. Kilat nyambar guntur temepur ba langit din peda ari lalu ujan nyala. Tak sekali engkesap peda alu bisi dua iku ngayan kediri ari belakang Geramung ke duduk. Sai tubuh nya tinggi tegap iya ga mangah. Siku bunsu remaung enggau siku bunsu makop. Kedi peda Geramung Jalang enggau Jawing dalam mimpi sida iya meri sida iya ilang. Nya baru sida iya meda nyata amai amai. Meda bisi dua iku ke datai nulung Geramung dia deh datai ga siku da agi jelu mayas sama sebaka gamal enggau iya ke dulu datai tadi bediri ba belakang ambau. Tak nadai nganti lama ko jerita. Lalu berekak meh sera iya empat nyedia tadi. Ambau seduai Geramung pan angkat baru ga berekak enggau pangan diri bepantap beman amat bebunuh ke pangan diri. Munyi nyawa mayas, munyi nyawa makup, munyi nyawa remaung enda nemu agi penginggar sida ke berekak dia. Nyin babas puang ke tisi rumah kili kulu kin ni iya malai magang alai sida iya berekak. Bekeramak bekanit pangan diri sama bela kering. Ari pagi ko jerita sida ke berekak nya nyau tengah ari raya diri ari sida ke belaban enggau pangan diri nyedia tadi. Dia deh geramung tu tulih ke runding iya. Dia iya alu ulih teruntun ke pengaruh ke tangkin ambau ba punggung iya. Nya ga runding iya tadi. Iya kitai kitai berekak tu sigi ka alah alah kitai pama kitai ngelaban orang ke pintar. Ke nya ku aku tu tadi berekak ngena runding ngena chara ke pintar pandai tauka bijak sigi menang haha ke nya nya au tang lain cherita enti orang ngakal nya lain sebut lah. Pengudah pengaruh ambau nya. Tebeleka ari punggung iya pengudah ke dentun geramung nya tadi. Tekala nya mega ambau alu tegali rebah ke tanah dia. Laban nadai pengaruh agi deh ngering ke tubuh iya. Nyau tebeleka dilang ke dipegai ambau nyau kelah-kelah tudah nyawa iya dilah iya nyelur. Aus, lapar apan nama semua meh nya tadi. Nyu baka kena diguna tudah ambau mati kayau nya gali garing-garing tengah laman dia. Dia geramung pan alu kechit alu ngerejang perut ambau nya ngena ilang iya. Ko jerita taja ambau tu enda nangkin pengaruh iya agi tang tubuh iya meruan kebal. Laban ke dikarung Bungsu Remaung nya tadi. Enti ngena ilang sengapa enda tebunuh ke iya taja pan iya anang ngena pengaruh. Enda telih iya. Nya meh kebuah Bungsu Remaung tu nemu meri geramung ilang ari orang Panggau empu. Au mina nya aja ulih nembus ke tubuh iya. Ni iya direjang Geramung ngena ilang iya. Rembus ke belakang kin mata ilang Geramung nya tadi. Udah nya tadi lalu dirintas Geramung perut ambau. Lalu ditarit iya gelung perut ambau nya. Nyee pansut magang meh gelung perut tudah ambau. Tu balas aku ngagi niang indai aku. Pia ku Geramung madah ngagi ambau. Peda lalu putus pala ambau laban mata ilang Geramung. Dinga nyeruh ga jelu mayas dua iku nya tadi laban Bunsur Maung enggau Makup mati. Jelu mayas pan lalu anchur nyadi tanah nadai dipeda agi. Dia Geramung pan lalu belawa-lawa niki ke rumah kin ngiga ruai tuai rumah ambau. Iya lalu ngambi pala indai iya. Udah nya, iya lalu pansut baru sereta datai ba tengah laman dia Geramung pan lalu manjung ngangkatka pala tuai kayau ambau nandaka sida iya udah menang ngelaban munsuh. Enggau ngangkatka pala indai iya ke tanda sida udah mujur ngambi pala indai iya pulai baru. Orang pan lalu manjung magang-magang gaga kediri udah menang ngelaban munsuh. Rumah panjai sida ambau pan ditunu sida iya. Semua pala munsuh pan dibai pulai magang-magang. Nya meh ku madah penuh perau laban pala munsuh. Baru ka nguing geramung tu tadi ka bejaku enggau Bunsu Remaung enggau Bunsu Makup. Sekali meda, seduai iya ayas nadai dipeda agi udah pulai ke langit kin. Nama deh, mupuk meh sida iya tadi pengudah ke nunu rumah panjai geram uhh pengudah ke nunu rumah panjai ambau nya tadi. Ni perau-perau bala sida tuai rumah ambau bai sida magang-magang ga perau nya tadi enu nyimpan pala munsuh. Datai sida iya di rumah disambut enggau pengaga ati ari tiga buah rumah panjai. Bala ari tuai rumah Ambau, bala ari tuai rumah Gumba lalu nuju rumah sida iya, bala ari tuai rumah Agau lalu nuju agi rumah Agau empu, bala ari tuai rumah Janting lalu nuju rumah Janting empu. Nama deh chukup gaga meh meda anak sida iya pulai mai pala. Janting bendar iya nyabak sambil megai pala niang bini iya ke diulih bai keramung pulai. Nyu teduduk duduk tudah tuai merap pala bini iya nyu rauh rauh iya nyabak. Tuai rumah agau, tuai rumah gumba enggau tuai rumah janting tekala nya mega ngesah ke sida iya tiga Geramung, Jalang enggau Jawing nyadi manuk sabung sida ke baru ba rumah Rian Tutung nya dia. Tuai rumah Janting mega meri terima kasih ngagai bala tuai rumah Agau enggau tuai rumah Gumba laban udah nulung sida serumah nurun bekayau. Pengudah bekau ke bekayau takah setaun udah nya dia Geramung disabung jadi enggau indu ke benama Jena lalu Jalang mega disabung jadi enggau indu benama Sebi. Pia mega Jawing disabung jadi enggau indu ke benama Julan. Nama deh ko jerita ba tuai rumah uhh Janting Geramung lalu nyadi tuai rumah nganti apai iya. Pia mega Jalang seduai Jawing dipadu nyadi tuai rumah. Laban udah temu empa sigi temu kering lalu ditulung Bonsu Remaung enggau Bonsu Makop. Aaa nyu nadai ngachau agi, nadai begau agi, nadai siga agi meh menua sida rian Tutong nya ku jerita kini-kini pemindah nadai nangi agi laban sigi temu orang ari menua Tapang Panga nyin sigi selalu ngaga kayau anak inya sida ambau nya tadi. Pala ambau disalai tu rumah Janting ba ruai dia au pengudah nya suba dia deh kitai alu. Diatur raja kitai badu bekayau enggau pangan diri agi lalu raja kitai pan ngaga adat bebanchak babi maya nya suba ti kita agi ingat. Keterubah digaga iya nya ba tengah kubu Lubok Antu kena ke 27 hari bulan enam taun 1888. Iya nya dikena bebaik ke bala antara ari ulu Batang Ai enggau Iban ari ulu Kepuas ba menua Kalimantan Indonesia ti enggai badu badu ngayau pangan diri. Nyadi keno ku jerita ditusi orang ke tuai. Penyarut nya kelia betumbuh ari siku Iban ke benama Langgai ari Besayah. Kepuas Ulu ti mukut belayung kitai Iban ari ulu Batang Ai lebuh sida ke ngabang ke sepiak kin. Nya nya ke pun nya suba. Ingat kita bala peninga ni kita ke tuai-tuai. Pelaba aku ingat sida ke tuai-tuai. Bepun ari nya menya tadi au orang ari sepiak nyin ke mukut belayung nya tadi. Nya alai ketegal laya nya nyadi dia kitai Iban ari ulu Batang Ai lalu nyerang rumah panjai sida Langgai di Besayah enggau sekeda rumah-rumah panjai ba din ti dipansa sida iya. Baka nya mega Iban ari sepiak nyin malas nyerang ke sepiak kitai kitu nadai milih bagi rumah ti enggau bemunsuh. Lebuh adat bebanchak babi nya dikereja menya tuai-tuai ti nguluka bala Iban ari ulu Batang Ai iya nya Pengarah Jimbun. Ari Jenggin, Pengulu Ngalai, Pengulu Ngali, ari Deluk enggau Pengulu Tembak ari Tinting Lalang. Lalu tuai-tuai ti nguluka bala Iban ari Kepuas Ulu iya nya Temenggung Budit ari Lanja, Patih Menggung ari Malai enggau Temenggung Tutong ari Ampar. Sida tu ti datai rambau nya menya endang sama-sama bisi mai tajau ampun uhh sigi ari sepiak-sepiak ti lalu ditukarka sida enggau pangan diri. Nangkan ke nya adat bebanchak babi mega bisi diatur dua kali ba Semanggang iya nya kena ke empat ari bulan lapan taun 19 20 enggau kena ke satu ari bulan dua 1924. Dikena bebaik ke Iban ari Batang Ai Engkari mua ari sepiak enggau Iban ari Lemanak. Sekerang enggau Layar ari sepiak. Adat bebanchak babi ti pemadu besai diatur Raja Charles Vyner Brooke suba iya nya kena ke 16 ari bulan semilan taun 1924 ti dikereja ke ba Kapit dikena bebaik ke bala Kayan enggau bala Iban Ulu Batang Ai, Ulu Batang Rajang ti betuai ke Pengulu Koh ari sepiak. Lalu ari sepiak bala Kayan Kenyah aaa ti ari Batang Rajang begulai enggau bala Kayan, Kayan ari Apoh. Pegai perintah Belanda di Kalimantan, Indonesia betuaika Tama Kila. Pengerami nya kelia digulu lebih 4000 iku bala tuai-tuai kayau begulai enggau bala manuk sabung enggau bujang berani ari kedua-dua piak ti sama chukup ngena ngepan pekayan kayau. Baik ke terabai, baik ke sangkuh, baik ke sumpit, nyabur, ilang menya tadi macham. Pemesai ti bisi nguluka pengerami nya kelimpah ari Raja Charles Vyner Brooke, bisi mega datai siku kapten ari Netherlands Indies Army enggau siku ketuai Apoh Kayan ti di Kalimantan. Nyadi bala Kayan enggau bala Kenyah ti ari Apoh datai ngena 95 buah perau pengayau ti dulu ke perau Tamakila. Perau sida nya undur empat-empat buah beganding lalu beselisih bebaris nya tadi bisi kira 50 iti ngentudi ke pangan diri. Kenya ke nya tadi mayuh panjai nya enti ku ka ngerintai ke nya tadi. Nyadi kepenudi sida tuai rumah Janting, tuai rumah Gumba enggau tuai rumah Agau tu bekayau nya meh kepenudi sida iya ngayau agi tuai rumah Ambau nya tadi. Nyu pegai sida iya ke pegai bala anak ditu nyu chelap nyu nadai nya agi menua nyu udah manah terekun. Sida iya mega bisi datai enggau pengawa palit mata nya. Sida iya mega bisi ngulu pengawa nya suba enggau ketemu uhh nitihka pansik sida ke tuai-tuai. Nyadi bala peninga ooh panjai cerita kitai sekali tu. Sejam lebih neh. Au iya keterubah tadi agi manah munyi sada nyawa tu. Nyu kujung-kujung kitu au nyu nadai entu manah endar tebah speaker tu. Nyu aus meh tu eh. Terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis. Au rindu ninga cerita kitai bekayau-bekayau ke tu kelia. Tu baru mimit dikenang bedau agi cerita ke bukai mayuh cerita bekayau. Ba Ensera ti deka datai aku nusi kitai cherita baru. Terima kasih kita ke tetap setia tan 16 enggau Panggau Libau TV enda mindah enda lari ke bukai. Nya aja ari aku jam pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga semat selalu channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua bala peninga. Terima kasih semua siga semat selalu. Bye bye.